jump right into it. Hello. Hello. Okay. Se og Martin at give mig nogle Robux. Fordi de sagde noget, at de vandt i noget slags noget. Så når man kommer på første plads først i en runde, så vinder man nogle Robux. Og jeg var på sidste plads, og så skal man være det. Så kan man måske få nogle Robux, eller er det jo forkert. Hvad var det for noget? Hvad er det for noget? Hvad var det? Spørger jeg også om. Nu er det der. Det var ikke noget.
Thank God. Yes. Yes. Yeah. Komm mal Gott hier ab. Oh nein. Oh nein. Oh shit. Jetzt bin ich mal los. Muss ich aber bekommen, dass ich das Platz. Babe. Oh, du hast ihn noch schaut. No. Ja, du. Okay, wir haben uns hier mir getreten und umgekehrt. Okay, hier haben wir geknocked. Jetzt gewinnt sie. Jetzt sehe ich, wie ich gewinne. Nein. Jetzt gewinnt. Jetzt gewinnt. Jetzt sehe ich, wie ich gewinne. Gut, dann gewinnen wir hier. Ich gehe nächste Runde kaufen und Box. Der Krieger liegt mir hervor. Da bin ich ja zu bein hervor. Du Haier. Ja, von. Busch. Schau ich wieder da. Das ist gross, wie du.
Hvis I kunne lide den her video, så smid et like og subscribe til mig. Så hej hej!